それでは、フォーリンプレスセンターのオンラインプレスブリーフィングを開始いたします。私は本日司会を務めます、フォーリンプレスセンター広報戦略課の矢野と申します。よろしくお願いいたします。Thank you for waiting. We'd like to now begin online press briefing. I serve as MC for the day. I am Yano, the Director in charge of Communication Strategy at Foreign Press Center. 岸田政権が進める新しい資本主義について政府は資本主義をバージョンアップすることで自由で公正な経済体制を一層強化していくこととし、具体的には最低賃金の引き上げなど働く人への分配の強化、職業訓練、障害教育等への投資により人的資本の蓄積を加速させることで成長と分配の好循環を実現するというふうに言っております。一方で、成長と分配の好循環がどのような道筋を通じて実現するのかについては、明確に提示されていないという指摘もなされております。According to the government, the goal of a new form of capitalism was described as upgrading capitalism in order to make a stronger, free, and fair economic structure. In concrete terms, while improving redistribution to the workforce through measures such as increasing the minimum wage, investments will be made in vocational training and lifelong education to accelerate the accumulation of human capital in order to create a virtuous cycle of growth and redistribution. However, the criticism has been made that no clear path has been presented for exactly how to create such a virtuous cycle. 本日は政府の新しい資本主義実現会議の有識者メンバーの一人で、人への投資の重要性や成長戦略の在り方などについて積極的にメディアで発言されている東京大学大学院経済学研究科経済学部の柳川範之先生をお招きし、柳川先生が考える新しい資本主義の意味するところは何か、そして成長と分配の好循環はいかにして実現可能かといった点についてお話をいただきます。Thus, we have invited today Dr. Noriyuki Yanagawa, a professor at the University of Tokyo, the Graduate School of Economics and Faculty of Economics, and a member of the Government's Council for the Realization of New Form of Capitalism, to discuss the meaning behind the new form of capitalism and how a virtuous cycle of growth and redistribution can be created. He frequently speaks to the media about the importance of investing in people and the growth strategies. まずはじめに柳川先生から逐次通訳の時間を含めて約50分お話しいただき、残りを質疑応答の時間とさせていただきます。First, Dr. Yanagawa will speak for about 50 minutes, including consecutive translation, and then the rest of the time would be used for Q&A. 質問は外国メディアの方からお受けをします。画面下の Q&A から質問を書き込むか、質疑応答の際に画面下の手を挙げるのボタンを押してください。Q&A の書き込みはブリーフィング開始後はいつでも可能です。We receive questions from foreign media. Please write down questions into the Q&A section that appears at the bottom of the screen and upload it to us, or you can use the function of raise a hand, a function that also appears at the bottom of the screen during Q&A. For writing down questions into Q&A section, you can do it once the briefing starts. Anytime you can send questions to us. 本日のブリーフィングの資料、これは英語のみでございますが、ダウンロードできる URL を1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。資料をお持ちでない方は、画面下の Q&A 欄に書き込みをお願いいたします。資料のリンクを記載します。We have sent to your mail address the URL through which you can download the presentation material for today's briefing, which is only available in English about an hour ago. If you have not received it yet, please write down your request in the Q&A section, and then we will send you a link for the presentation material. 本日の通訳者は株式会社リンガバンクの添田よし子さんです。Today's interpreter is Yoshiko Soeda of Linga Bank. それでは柳川先生、よろしくお願いいたします。Now over to you, Dr. Yanagawa.
はい、ただいまご紹介いただきました東京大学の柳川でございます。お忙しい皆さんにお集まりいただいて、こういう機会にお話ができるのを大変光栄に思っております。Thank you very much for the introduction. I am Yanagawa at the University of Tokyo, and I'm very much delighted to have such an opportunity where those people, despite the busy schedule, have gathered to listen to my presentation today. はい、それでスライド共有させていただきましたけれども、今日は新しい資本主義の本質を考える、新しい資本主義の本質ですかね、その方向性を考えるということで、英語はこういうタイトルになっております。I just shared the presentation material, hope that you can see it. Today I'm going to discuss the essence of the new form of capitalism. それで先ほどご紹介いただいたようにですね、政府のこの新しい資本主義の、新しい資本主義実現会議のメンバーではございますけれども、今日の私のプレゼンテーションは政府の、公式見解や政府の、方向性に関しての公式見解をお話しするというわけではなく、私の個人的な見解であるとか、私が考えるこれからの政策の方向性をお話しさせていただくということでご理解いただければと思います。As was introduced earlier, I am the member of the Council for Realization of the New Form of Capitalism, sponsored by the government. However, what I'm going to present to you today does not represent the official views of the government, nor the official position of the government about the direction of such a policy. Rather, it is about my personal observation and my personal consideration thoughts about how this policy should be directed toward. はい、というわけで政策そのものの話も当然お話ししますけれども、日本経済の置かれている現状に関する私の理解ということを簡単にお話ししたいと思います。Thus, I'm going to discuss with you the specific policies, but in addition to that, I'd like to share with you my observation about where the Japanese economy stands. はい、日本経済あるいは日本の現状についてかなりお詳しい方も聞いていらっしゃると思いますけれども、外国のプレスの方であまり日本経済の実情を実態に関してお詳しくない方もいらっしゃるというふうに認識していますので、そういう一般的なことも含めて少し現状をお話したいと思います。I assume there will be those people who are versed in the situation in Japan and the standing of Japan and its economy. On the other hand, among the foreign press members, there may be those who are not quite familiar with the reality surrounding Japan and the Japanese economy, and therefore allow me to include some general discussion. はい、まずこのスライドに沿ってお話しさせていただきますけれども、基本的にこの足元で、いろいろな不確実性であるとかリスクが高まっている面がございます。一つはこのオイル価格、原油価格の上昇ですね。でそれによって、エネルギークライシスと言っていいかどうかわからないんですけれど、まだかなりエネルギー問題に関しての危機感が高まっている現状がございます。And we are seeing the uncertainties and risks surrounding Japan that have risen recently. And first, such a risk or the uncertainty has to do with the rising oil prices. And I don't know whether the current situation has already developed into the energy crisis, but at least there is a concern that is rising due to rising oil prices about the energy situation. それから、為替がかなり変動していまして、円安の方に進んだことで、その結果として輸入製品の価格がかなり上がっています。結果として輸入物価を中心に日本の物価がかなり上がってくるんではないかと、このあたりの動きに関して危機感を持っている日本人はかなり増えています。ただし、世界で見えている、例えばアメリカで経験しているようなインフレ率よりは、まだ相当低いインフレ率ですので、このあたり、海外から見えている日本の姿と日本人が考えているその物価上昇に関する見方はだいぶ違うかもしれません。And
due to the fluctuation of the exchange rate, especially as we are seeing that the yen has become increasingly weak, that resulted in the rise in overall import prices. And as a result, we have seen the surge of prices led by imported goods prices. And therefore, we are seeing increasing number of people who are concerned about the price increase. But still, the inflation rate in Japan is lower compared to what is experienced in the United States. And therefore, what is perceived by the Japanese as the crisis may be quite different from what is perceived about the price situation in Japan by the foreign observers. それに対して少し長期的な目線で見た場合には、やはり潜在的な成長率が、ずっと下がってきているというのが日本経済の大きな課題です。このコロナの、状況を踏まえて、各国はかなり成長率を戻してきています。日本も戻してきてはいますが、やはり世界に比べると成長率が低いという問題があって、物価が上がってきて、景気も十分に盛り上がらないということになると、スタグフレーションのようなことが起きる可能性があるのではないかと。これもまだまだ、大きなリスクといえるほど大きな課題ではありませんが、考えなければいけない課題にはなってきています。And in a longer timeline or perspective, we have observed constant decline and potential growth rate of Japan. And in the COVID era, the many states in the world have been trying to restore the recovery of the economy. Still, the economy growth in Japan remains still low, and at the same time, price is rising, and therefore, when the business is not growing despite rising prices, there is some concern suggesting that there could be stagflation that could emerge. And here again, I would say that the risk on that, the possibility, has not grown to a substantial level. Still, some people started to think about such a risk. はい、それからもちろんその裏側には政府の、財政状況が、かなり、赤字が膨らんでいるということで、やはり経済財政の健全化ということが課題になっています。And the other side of the coin is that the situation surrounding the government, the fiscal situation, that is somewhat worrisome with the growing government debt. Now we are seeing the increasing need for restoring the health or the fiscal soundness or fiscal health of Japan. その他に地政学的なリスクであるとか、COVID-19 がいまだにまだ完全には収束しないということで、世界各国に比べるとまだ日本国内ではだいぶ感染抑制的な経済活動になっているという面も課題になっています。And in addition to that, we are seeing the increasing the geopolitical risks, and the COVID-19 infection is yet to be under control. So compared to the rest of the world, Japan is still putting in place the policies to restrain the activities that could lead to the spread of the infection. その一方でですね、少しネガティブな話ばかり先ほどしましたけれども、日本経済全体のポテンシャルな可能性というのも様々あります。I have so far explained about the negative aspects of Japanese economy. On the other hand, there are some bright side to it as well. はい、ここに書きましたように、やはり成長率が高い経済を実現しているアジア諸国とかなり地理的には近い場所にいること、それからやはり日本企業はですね、技術革新であるとか、これからの技術の成長の可能性を持った企業がまだまだたくさんいるということも大きな可能性を感じさせます。
One is the geographical proximity to Asian countries that are seeing somewhat higher growth rates than Japan. And at the same time, there are numerous Japanese companies that are capable of developing technologies leading to technology innovation with growth potential. それから、日本経済のやはり課題は人口が増えていかない、高齢化が進んでいって人口が減少していくというところで潜在的な、成長率に足かせがかかるんだとのではないかと言われています。しかしよくよく考えてみるとまだまだ全人口の中であるいは働ける人口の中で十分に活躍している、人材が、多いとは言えません。And the challenge for Japan is about the declining population with the incessant the trend of aging society, and those are considered to be the constraint for the growth of Japanese economy. At the same time, however, when we take a closer look, we find out that out of the potential labor force, not sufficient number of labor force have been sufficiently participated in productive activities. 例えば、女性の、経済活動、女性の就業というものはまだまだ十分に進んでいるとは言えません。これは日本経済の課題ですけれども、一方では、活躍する女性がまだまだ、もっと活躍できる機会がポテンシャルにあるということで、これは日本経済の潜在的な可能性を示すものでもあります。For instance, talking about women, the women employment situation is far from satisfactory, and this is considered as a challenge for Japanese economy. However, put it in a different way, that means there is a lot of room for women to be more active in the society as a part of the productive force, the labor force, and this is also considered as the potential possibility for Japan. それから、かなりイノベーションを生み出すような、スタートアップ企業が日本でも相当現れてきているという面も見られます。これは世界各国からするとまだ、さほど大きな動きとは言えないかもしれませんが、これからポテンシャルのある大きな可能性です。日本政府も後でお話しするように新しい資本主義の政策の中ではこの、スタートアップを積極的に広げていくということを政策の、目標の一つにしています。And last but not the least, we are seeing an increasing number of innovative startups in Japan as well. Of course, that trend may not be that significant compared to some of the countries in the world. Yet, I would say this also points to another potential possibility for Japan. And in fact, on the part of the government, as a part of the realizing new form of capitalism, the government is working on policies to encourage startups in Japan. And this is another area that is considered as having a potential possibility. そういうことで、これからのポリシーということですけれども、やはりその現状維持ではなくて、現状を大きく変えていく政策ということが求められています。で特に、金融市場においては、相当そこを、一時期はですね、岸田政権の中では金融市場軽視ではないかと言われるような発言も、見られたので、金融市場をあまり重視していないという印象を持たれている方はもしかすると多いかもしれませんが、やはり金融市場というのはかなり重要なファクターであり、そこの重要性というのは政策的にも強調されていますし、強調すべきポイントかと思います。And now talking about policies, we have to consider how we can drastically change the policies instead of just maintaining the status quo. And then that points to the importance of financial markets, especially. And there was some time ago that based upon the remarks made by the part of the Kishida administration,
it was interpreted as placing less importance on the financial market, and the kind of impression might have been left with as a result of such statement or remarks. But of course, that is not the case, and the financial market is one of the important factors for Japan, and therefore, among various policy measures, this is the sector that is placed with high priority, and in fact, that should be the way to go. それから、これは私の個人的な意見が強いんですけれども、やはり、マクロ政策ですね、金融政策であるとか財政政策というものの、限界があるということを認識する必要があると思っています。もちろん、金融政策、とても重要なものですし、金融政策の変更によって経済は大きく影響を受けます。財政政策も重要です。しかし、金融政策や財政政策だけで日本経済の課題がすべて解決するわけではないと考えています。And the next bullet point represents rather my personal observation, that is the limits of macro policies, including monetary and fiscal policies. And of course, monetary policy is important and it does produce significant impact to economy, and so is the fiscal policies. However, the monetary and fiscal policies alone cannot solve all the challenges that Japanese economy is faced with. 簡単に言えばですね、先ほど申し上げたようなポテンシャルを生かしていくためには、どれだけ新しい企業、新しいアイデアを持った企業を世の中に生み出せるかということがとても重要で、そのための政策が必要です。そうするためには、規制改革ですね、そういうものをしっかり実行させていくことも欠かせないと考えています。And simply put, as I enumerated various the Japanese potential possibilities, we have to think of, among others, how we can generate more new innovative companies with new ideas, and to facilitate such new companies to be established, we need policies that is conducive to such an environment, and among other measures that points to the need for regulatory reforms that is essential to create such an environment. それで、今が全般的なポリシーですけれども、その新しい資本主義というものは、どういう議論がされているかというところでいきますと、先ほどご紹介にもあったように、成長と分配の好循環を作り出すと。それでポストコロナの新しい社会を作り出すんだということが主張されています。I have so far discussed more in the general terms, and now turning to new form of capitalism, what kind of discussion is taking place among those concerned? As was mentioned in the introduction, it is aimed for creating the virtuous cycle of the growth and distribution, and how we can create a new society in the post-COVID era. その中では、ポイントは、ここに書きましたように、基本サステナビリティであるとか、社会課題の解決をしっかり実現していく経済にすること、その中でも、ヒューマンキャピタルですね、人的資本をしっかり、高めていくことの重要性が強調されています。And key words here are, first of all, sustainability, and how we can create a society where various challenges could be solved in such a way. And in that context, the importance of human capital development is also emphasized. この点は世界全体の大きな政策の動きとも対応しているので、必ずしもですから日本だけの特有の方向性ではないと思っていますが、やはり資本主義をもっとサステナブルにする、環境問題をはじめさまざまな社会課題であるとか、さまざまなステークホルダーの満足度を高める形で
経済を回していくことの重要性が強調されています。And in fact, such a policy may not be uniquely limited to Japan. The similar policies are being considered and implemented by some other countries in the world as well. In essence, it is about creating more sustainable capitalism in view of various challenges such as climate change and how we can satisfy the range of stakeholders. そのための具体的な仕掛けとして強調されているのが、一つが人への投資と呼ばれるそのヒューマンキャピタルへの投資の重要性の確保ということと、先ほどから申し上げているようなスタートアップ支援、特に社会的な課題を解決することを目指すようなスタートアップをしっかりと支援していくということが強調されているように思います。And to achieve that goal, as ways to proceed, what is suggested, first of all, is about the emphasizing the importance of human resource or human capital development, and the need for supporting startups, as I have discussed earlier. That is to place more importance on the supporting those startups that are working on various social challenges and trying to find solutions to them. それから、当初、やはりこれも何か市場メカニズムの軽視のような印象を与える報道が、この新しい資本主義にはなされたようですけれども、基本方針としてはですね、やはりマーケットのメカニズムをしっかり使って経済成長を実現させていくということが、基本的なスタンスになっています。And also, at least in earlier days, it appeared that due to the way it was reported by the media, this new form of capitalism would not consider much about the market mechanism or ignores its function. But in principle, in according to the fundamental policies, it is designed to facilitate and use the market mechanism to stimulate growth. そして、やはり経済成長を成し遂げていくために、人への投資を重視するわけですが、具体的には、見える化をしていく、どのくらいの、人への投資をしているかを見える化していって、情報開示をする。人への投資だけではなくて、広く、インタンジブルアセットですね、を、無形資産をしっかり評価していく経済体制を作っていくことを、強調しています。For economic growth, since the importance of the human capital development is emphasized, the one concept is to visualize the investment made into human capital and encourage the disclosure of such an information, and that applies not only to human capital but also intangible assets for the way to assess those activities and assess the effectiveness of the investment into human capital and intangible assets. もうちょっとあれですかね。少し補足をしますと、後で詳しくお話ししますが、成長と分配の好循環を作り出していくためには、やはりそれぞれの人の能力を高めていくこと、その結果として賃金が上がっていくことが重要で、そのためには人的資本をしっかり高める人への投資をしていくことが重要だと、特に私は考えています。If I may add, what I mean here, and in fact, this is going to be discussed somewhat more in details in order to realize a virtuous cycle of the growth and redistribution. We have to consider how we can upgrade the ability of each individual, and that would lead to increase in wage. And to that end,
there is a need for increasing the investment into human capital, and I strongly hold that view about importance of investment into human capital. はい、それから、その他もう少し、詳細な、政策ツールですけれども、一つは、やはり、サイエンス&テクノロジーネーションにするんだということを言っていてですね、日本では今 DX という言葉が非常に、流行り言葉になっているんですけれども、デジタルトランスフォーメーションを、企業内部でもあるいは経済全体でも成し遂げて、よりデジタル化を活用できる国にしていこう。それから、クライメートチェンジ、環境問題に対応するためにやはり、自然エネルギーであるとか、グリーンセクターの成長をしっかり促していくということも強調されています。More about the specific the policy tools. First, to realize the science and technology oriented nation, the digital transformation of DX has become a buzzword recently in Japan, and this is going to be promoted within businesses as well as an economy in its entirety for better and more wide use of digital technology. And also, the focus is placed on the green sector toward the solution to the climate change, such as use of the natural energy, among others. それからスタートアップ支援は先ほども申し上げましたが、しっかり政策を導入して、第2の企業ブームを作るんだということも書かれているようです。And the startup support that I have mentioned earlier, that is also placed with high importance. And with that, it states that it is going toward the second entrepreneurial boom in Japan. そして、目指している姿とすればですね、先ほど申し上げたように、一人一人の能力を高めて、賃金を上げていくと。で、いうことが大事なんですけど、政策的にはかなりその他分配を通じて賃金を上げていくことも強調されていて、賃金が上がってくれば、消費が増えていく。で、消費が増えてくることによって、経済の総需要が高まっていくことによって、企業の収益も上がっていく。成長率も上がっていって、経済がより高いところに高い成長率を実現していこうと。こういう絵が作られています。ただし、ここに書いてありますように、私は単に賃金を政策によって意図的に高くしても、なかなかそれは持続性がなくて、やはり裏側にそれぞれの労働者の生産性の向上があって、能力の拡大があって、その結果として賃金が上がっていって、今申し上げたような消費の拡大、企業収益の拡大につながっていくことが必要だと思っています。And the goal that we should aim for is, as I mentioned earlier, how we can upgrade and enhance the individual ability, because that will lead to the wage increase. And when the wage increases, then that boosts up the consumption, and in turn that would help grow demand, and that results in the increased revenue for the companies, and that would boost up the growth rate and support the economic growth. And in the meantime, there are some the policy measures or aspects related to distribution in an effort to raise wages. However, I have a view that even when the wage is raised intentionally by policies, that would not be sustainable. In fact, we have to consider the more fundamental way to upgrade the productivity and ability of each individual worker. Without that, it will not be maintained. And once that is achieved, then that will lead to wage increase and consumption increase and increase of demand.
というわけで、そのヒューマンキャピタルですね、人的資本への重要性が、かなり強調されているというふうに報告書で強調されていると思いますし、私自身もかなり重要だと思っています。Thus, in the report, much emphasis is placed on human capital improvement and development, and I also agree that it should be more emphasized. ただ、ヒューマンキャピタルへの投資ということで考えても、さまざまな、側面があります。いろいろ考えるべき重要なポイントがあります。However, talking about human capital investment, when it comes to its implementation, there are many sides to it, and there are many aspects that are important. 一つは一人一人の労働者の能力の拡大で、今やっている仕事をそのまま続けるにしても、能力を拡大させていくことが企業収益を拡大させるための重要なポイントです。で、もう一つは、やはり労働移動を促すための人的投資というものも重要で、やはりこれだけ経済環境が変わっているとすると、人が違う企業に移っていく、違う産業に移っていって、そこで活躍するということが、とても重要になってきます。And in a nutshell, we have to consider how we can enhance the ability and productivity of each individual employee or worker. And even when they are engaged in the same job, when their ability and productivity are enhanced, that would lead to increase in revenue by the companies. And at the same time, we have to consider how we can facilitate the labor mobility. When the environment is drastically changing as we are experiencing, we have to consider how we can facilitate the environment where people can move among different the companies or industries and still continue to perform their work. それからそういう人の移動を動かしていくためには、伝統的には日本企業はですね、日本社会はずっと同じ会社で働いているということを基本としてきましたので、やはりそういう労働移動がなかなか進みにくい。これを改善していくためには、転職であるとか、他の産業に人々が移りやすくするための、そこの能力開発、そこのサポートというものも重要です。And talking about the workforce mobility, traditionally, Japanese companies and Japanese societies have been based upon the idea of the lifelong employment or lifetime employment. And therefore, there are some difficulties in facilitating the workforce mobility. And therefore, we need to consider how we can support the ability development for the workforce so that they will find it easier to do a job hopping or moving into different industries or sectors. さらにこういういわゆるリカレント教育だとかリスキリングだとかって言われていることをしっかりやっていこうとすれば、大学教育の在り方も変えていかなければいけませんし、優秀な人材をしっかり作り出していくという点では、初等中等教育の改革も不可欠になってきます。So that points to the encouragement and promotion of the recurrent education or reskilling training. And in that context, we have to give a fresh look at the way the university education is provided. And when we consider how we can produce a higher quality workforce or the people, we have to start from the elementary and the secondary school to consider how we can better educate those people. さらに言えば、日本社会の課題は、やはり、人口が増えていかないことです。少子化が進んでいることです。そうであれば、もっと、子どもが産みやすくなって人口が増えていくような環境を作らなければいけなくて、やはり子育て世代をしっかり支える、そこの世代の子育て世帯がしっかり活躍できるような能力開発のサポートも重要になります。
However, at the same time, Japanese society is faced with the perennial challenge or the problem coming from declining population and declining the birth rate. So the question is how we can create the environment that is conducive to raising the birth rate so that the population can increase. And for that purpose, we have to consider, for instance, a support of the child rearing population and the ability development or the retraining for those people that are in the cohort of a child rearing population. というわけで、人への投資もかなり多様な側面が重要だということですけれども、その他に、その政策ツールとしては、そのテクノロジーのところに対するやっぱりしっかりとした投資が行われるようにすること、先ほど申し上げたような DX が進むような政策運営、それから、環境問題に優しい技術開発が、進むような政策支援ということで、あるいはこの後申し上げますけど、日本の地方経済をどれだけ豊かなものにしていくかということで、日本ではデジタル田園都市構想という名前で政策パッケージが作られています。Thus far, I have described various aspects of the investment into human capital to show how diverse those issues are. And also, we have to consider other policy tools, including encouraging investment into technology, to promote digital transformation of DX, and also encourage investment into development of technologies that are friendly to the environment. And at the same time, we are now considering how we can also boost up the rural economy. And that is now being pursued in the name of the policies for creation of digital garden city. それで、地方経済を活性化していくことというのは大きな政策の一種ではあります。その中ではやはり、農業であるとか漁業であるとか、こういう一次産業と言われているものをどれだけ生産性を高くしていくか、あるいはこういう産業がより高度になり、大きな輸出、例えば食品の輸出などにつながっていく、そういうところが一つ期待されています。Thus, the policy considerations are also looking at the way to go about revitalization of local economy. And this is also one of the important the policy issues. And that includes, for instance, how we can improve the productivity of the primary industry and how we can advance such a primary industry so that it would lead to increasing the export of food products. それからこれは少しテクニカルな話になりますが、こういう開発や発展を政府が全て行うわけではなくて、やはり民間のお金、民間の知恵を活用して、しっかり盛り上げていこうということで、PPP であるとか PFI の活用というものも、強く検討されています。And the next point is somewhat a more technical discussion for promoting such a development. Rather than just relying on the government and its resources, we also consider the better use of various mechanisms such as PPP and PFI so that the private sector funding the resources as well as ideas could be better utilized. さらに言えば、やはり日本の各地域にはさまざまな観光資源があります。これをしっかり利用して、インバウンド需要を取り込んで、観光産業を盛り上げていくということも、とても重要視されていますが、残念ながら少しこのコロナの影響で十分な観光客を、海外からまだ呼び込めていないのはとても残念なところです。And in addition to that, you will find out
the abundant and wide variety of tourism industry resources that are distributed all over Japan, and how we can make better use of such resources so that we can encourage inbound tourism demand and help grow tourism sector. However, unfortunately, due to the COVID-19 situation, we are yet to invite a large number of the inbound tourists into Japan under current circumstances. それから、先ほど申し上げたような、労働移動、それから、人的資本の投資というものは、地方経済にとってもとても重要です。そのためには、いわゆるその非正規と言われている、短期の労働契約を繰り返す人材だけではなくて、もう少ししっかりと、能力開発が進むような、その日本だとレギュラー正社員と言われているものですけれども、こういう人たちを増やしていく必要があるだろうということも考えられています。And the facilitating labor mobility that I have mentioned earlier and strengthening the investment into human capital are important for local economy as well. And at the same time, we have to work on the issues related to non-regular employees who are engaged in the work based upon the short-term contract, and that is renewed frequently. Rather, by way of reskilling or improving their ability, we have to consider how we can increase the regular employees and upgrade them into the regular employee status. もう一つ重要な点は、このコロナをきっかけにして、今日もオンラインでお話をさせていただいていますけれども、オンラインやリモートワークがかなり普及してきたことです。日本の特徴は、多くの人材が東京に集中しているということでした。しかし、このリモートワークを活用することで、例えば東京に住みながら地方都市の仕事をする、地方都市に住みながら東京の仕事をするということも可能になりました。そういうことで、デュアルレジデンスと書いてありますけど、二拠点生活というようなことを可能にして、もうちょっと地方でも働く、東京でも働く、あるいはさまざまな地方都市で働くことの可能性が広がってきているように思います。And in the wake of the spread of COVID-19, we have seen the wide use of the online or remote work type of the technology application, as in the case of today's briefing, where we are meeting virtually. And with such a technology, we can change an environment where the quality people used to concentrate only in Tokyo. With the use of such a technology, there would be the new type of the work style, for instance, living in Tokyo and be engaged in the work in local areas, or vice versa, living in the local area and be engaged in the work in Tokyo. So that is what is meant by dual residence that I wrote here. And so by encouraging such a lifestyle, the people can choose either whether they live in local cities or in Tokyo, so they could be engaged and work in different areas than they live. 次が最後のスライドで、まとめ的なスライドですけれども、途中でも強調してきたようにですね、日本経済にとって、大きく成長していて、さらにしっかりと分配がされて、いわゆる貧困層をなくして、成長と分配の好循環を作っていくことはとても大事です。しかし、ここで書いてありますように、単純な短期のその所得再分配政策だけではですね、長期的な賃金の上昇と長期的な所得分配構造を変化させていくのはなかなか難しいと考えています。So this is the last slide.
that I'd like to share with you today. And this is in a way, a conclusion that I have discussed so far. And in fact, as I emphasized during the presentation, it is of utmost importance about creating the path for promoting the growth and encouraging distribution to eradicate or eliminate the low-income people or poverty, and create virtuous cycle of growth and distribution. At the same time, if it is the ending up with the short-term temporary solutions for redistribution of income, that would not be valid enough to change the long-term structure of the income and the growth. 結局、やはり成長率を高め、全体のパイを広げていくことが不可欠だと考えています。そのためにはやはり必要なイノベーションが実現しやすくなるような規制改革が重要ですし、個人のレベルで考えれば個人がもう少し活躍できて、もっと稼げるような環境づくりが不可欠だと考えています。Rather than that, we have to consider how we can expand the size of the entire pie by boosting up growth rate. And furthermore, the regulation reform that is important in facilitating the innovation. And at the individual level, we have to consider how we can they encourage the individuals to be more active so that they can earn more. そのためには発展の可能性ある分野に対する規制改革や、新しい企業を生み出していくと同時に、ずっと強調してきましたように、一人一人の能力が高まる、スキルアップができるような、人への投資をしっかりしていって、賃金を上げていくということが何よりも重要かと思っています。Therefore, we have to consider the regulatory reform, especially those that are relevant to the potential development or the growth potential areas, and encourage the emergence of new companies or startups. And at the same time, the investment into human capital has to be encouraged so that that would lead to upgrading the skills of the individuals, thereby leading to higher wages for them. はい、以上になります。ご清聴どうもありがとうございました。This concludes my presentation. Thank you for your attention. 柳川先生、どうもありがとうございました。日本経済の潜在的なリスク、そして可能性を踏まえた上での新しい資本主義の目指すところについて、大変具体的に、そして網羅的にご説明いただきました。どうもありがとうございました。Thank you very much, Dr. Yanagawa. You have described to us about potential risk as well as possibilities for the Japanese economy and the way forward for a new form of capitalism. You spoke in concrete terms and at the same time quite comprehensively. Thank you very much. はい、それでは質疑応答に移りたいと思います。質問は外国メディアの方からお受けします。質問がある方は画面の手を挙げるのボタンを押していただくか、Q&A に書き込んでください。私が指名した方はマイクのミュート解除を確認した上で、お名前とご所属を述べてから質問をお願いいたします。I would like to move on to Q&A session. We take questions from foreign media. If you have any questions, you can either use the function of raise a hand on the screen or send your question through Q&A function. And when I call your name, please make sure to unmute your microphone and then state your name and affiliation before putting forward the question. はい、それではですね、まず、事前にいただいている質問をご紹介させていただきたいと思います。And first of all, I'd like to take up questions that we received before the briefing. 最初の方はブラジルのレディオセナードのフロリアーノ・フィリホさんです。The first question is raised by Floriano Filho of Radio Senado of Brazil.
英語でいただいてますので、そのまま読み上げます。I received the question in English, so let me read it out. What do inflation, the yen variations, and continued quantitative easing mean for the new form of capitalism? インフレ、円の変動、量的緩和の継続は新しい資本主義に何をもたらしますか？はい、新しい資本主義の政策はかなり中長期的なものを踏まえた政策になっていますので、短期的な今のような価格変動等は本質的にはあまり影響を与えないというふうに考えています。しかし、こういう変動があるということは、先ほどから申し上げているような大きな構造改革であるとか成長戦略の早期の実現を必要とするというシグナルでもありますので、新しい資本主義の政策をより早期にしっかり実行することが求められるようになっていると、そう考えるべきかと思います。Well, I'd like to mention the fact that the new form of capitalism and the policies related to it is developed based upon the medium to long-term perspective. Therefore, in essence, such short-term development like fluctuating prices and so on will not produce essential or substantial impact in the long run. Still, the price fluctuation and other changing environment points to the need for expeditious implementation of structural reform and the growth strategy. And in fact, it should be taken as a kind of signal to indicate such a need. And therefore, we should consider to expeditiously implement those measures and the structural reform and the growth strategy. はい、ありがとうございます。じゃあ2つ目の質問はベトナムニュースエージェンシーのラオさんからです。Thank you very much. The second question is by Dao-san of Vietnam News Agency from Vietnam. How will the new form of capitalism affect Japan's relations with ASEAN members, including Vietnam? 新しい資本主義は日本とベトナムなど ASEAN 諸国との関係にどのような影響を与えますか？はい、今日はあまり国際関係についてのご説明をする時間がなかったんですけれども、新しい資本主義の中では、2つのポイントがアジア諸国との関係において重要かと思います。一つは先ほどから申し上げたような海外の需要を積極的にうまく取り入れていくということを主張していますので、アジア諸国との関係を連携より今まで以上に密接にしてお互いの経済交流が積極的にできるようにすることが、求められる政策パッケージかと思います。それから2番目はですね、やっぱりサプライチェーンの再構築という話があって、このコロナの状況においてはやはり海外との往来あるいは物の移動がだいぶ制限されたというようなリスクを踏まえると、もう少ししっかりと、頑健なサプライチェーンを作っていく必要があるだろうということが、危機感としては現れています。ちょっと具体的に、報告書でどこまで書かれていたかということは詳細に把握していませんけれども、やはりその中ではですね、東アジア諸国との関係性をより密にして、より連携をとってしっかりとしたサプライチェーンを作っていくということが、企業レベルにおいてもこれからますます重要になってくるだろうというふうに思っています。Well, due to time constraint, I didn't have enough time to elaborate on the international relationship today. I believe there are 2 points that are relevant to Asian countries. First of all, the first point has to do with capturing demand in overseas, and in this context, that we can think of maintaining closer relationship with Asian countries and encourage economic the interchange between the two sides. And that points to the need for implementing policy packages to encourage such more active exchange. And the second has to do with the reconstruction of the supply chain. Due to the COVID-19, and the exchange and the movement of both people and the goods have been limited to a great extent. And
therefore, that implies the need for establishing more robust supply chain. And I don't recall exactly how it was described in the report of the council, but I believe the establishing a close relationship with Asian countries and establishing the stronger, more robust supply chain, such are important for the businesses, the individual company level as well, and importance is increasing. ありがとうございます。事前にいただいている質問もう一問ございますので、こちらはですね、中国の環球時報の新周平さんです。Thank you very much. We have one more question that was received earlier. That's a question by Shin-san of Global Times of China. 2つございます。1つが、日本が唱えた新しい資本主義は、日本らしいところがありますでしょうかというのが1つです。それからもう1つが、いわゆる古い資本主義から新しい資本主義へ保留している部分はありますか。これは何か持ち越された課題というのがありますかという意味かなと思います。お願いいたします。There are two questions. First of all, can you identify any particular features of the new form of capitalism that is unique to Japan? And the second question is whether there are any elements that have been carried over or inherited from conventional capitalism to a new form of capitalism. はい、2番目のご質問からお答えすると、持ち越されている部分はかなりあるんだと思います。新しい資本主義といっても、今までの経済と全く違う経済を作り上げるようなことは当然できませんし、今まで問題とされてきた課題をやはりきっちりと解決していくことがこれからも必要だということは変わりませんので、相当の部分は古いと言っていいか分かりませんけど、今までの日本がやってきた政策と連続性があると思っています。Allow me to answer the second question first. In fact, there are many elements that have been carried over from the traditional or conventional capitalism, because talking about new form of capitalism, it doesn't mean that we will create completely new type of capitalism from scratch. And in fact, there are many challenges and issues that have been worked on over many years and that they require solutions to be developed. And therefore, many of them are they still maintained in the scope of this the new form of capitalism to work on, and therefore I would say that the various policies and the policy measures that used to be implemented under the conventional or old, I don't know whether it is good to say old, but anyway, the conventional capitalism, they are still maintained with continuity is still there. 最初のご質問ですけれども、少なくとも私は新しい資本主義を日本だけで通用する、日本のためだけの新しい資本主義を考えることにはあまり意味がないと思っていて、世界が共通に考えるべき新しい資本主義の方向性を議論してきたつもりです。ここで今日お話ししたような環境問題であるとか、その他の社会課題をしっかり解決につながるような、市場経済であるとか資本主義経済を作っていくというのは世界全体の、課題であり共通の方向性だと思いますし、環境変化が激しい中での、人的資本の重要性、リスキリングやリカレント教育の重要性が叫ばれているのは世界でも共通かと思います。Now, coming back to the first question, I don't think it is meaningful if we are to develop the new form of capitalism that would be only valid and that would be only for the benefit of Japan. Rather, this is designed to consider the direction of the capitalism that
that would be dealing with the common challenges and issues that the world is faced with, such as environmental issues and other social issues and challenges. They are the ones that the various means and measures are to be developed based upon the market economy. And I believe this is a common challenge or issues that the rest of the world are also working on. And also the need for the reskilling and recurrent the training education of the workforce. That's another area that is being emphasized by the rest of the world as well due to the drastically changing environment. ただし、どうやってそのゴールを実現するかという細かい政策の対応は各国でやはり異なると思っていまして、先ほど申し上げたように、例えば転職につながる、転職がスムーズにできるような、リカレント教育のようなものは、日本だからこそより強く望まれていることだと思いますし、社会課題の解決を新しいスタートアップ企業、社会課題の解決を目指すスタートアップ企業を応援することで実現させていこうという点の強調も、日本の特徴かというふうに思いますので、ゴールは一緒だけれども、政策の具体的な手段は日本の特徴が現れているというふうにご理解いただければと思います。However, even when the goal is commonly shared, the way to go to achieve the goal could be different when it comes to specific policies and policy measures depending on the countries. For instance, I mentioned about facilitating job hopping by way of offering recurrent training, and that may be more needed in Japan than other countries. And also to support the startups that would work on social challenges and issues, so that that would lead to solutions to the such challenges faced with by the global community in general. In fact, that's another aspect that may be somewhat unique or more emphasized in Japan than other countries. So the goal may be the common, but the way to achieve the goal through various policy measures, when it comes to specifics, they are different from country to country. ありがとうございます。ですね、外国プレスの方で、他に質問のある方がいらっしゃらないようでしたら、今日は多くの大使館の関係者の方も参加されてますので、大使館の関係者、その他の方にもオープンにしたいと思います。Thank you very much. If there are no further questions from the media, we are also having those from the embassies of various countries to Japan today as an audience, so that we can open the Q&A to other audience as well. それでは今手が挙がっているスーダン大使館のアリー・モハメドさん。And then I'd like to turn to a person who is raising hand right now, Ali Mohammed of the Embassy of the Republic of the Sudan, please. Thank you very much for the organizers of this very important webinar. And thanks to Dr. Yanagawa for this very useful presentation. My question regarding the environmental reservation. How could this new capitalism policy balance between the massive expected economic growth and the prevention of environment, in particular the climate change mitigation? And I know that there is some other tools to be used, like developing clean energy. But again, we still need to face some of the expected challenges that could hinder the environmental conservation. Thank you very much. ありがとうございます。
まず主催者側に対しまして、このような重要なウェビナーを主催してくださったことを感謝申し上げ、また柳川先生にも大変重要な私たちに役に立つ今日ご発表いただいたことを感謝申し上げたいと思います。私の質問は環境保護に関してです。つまり、この新しい資本主義というこれを推し進めて、そして経済成長を図りつつ、一方で、例えば環境の悪化、また気候変動とか、それを緩和するための措置とか、そういったものとの間の調整をどのように取っていくんでしょうか。例えば、他のいろいろな手段の中に、クリーンエネルギーの開発というようなものもありますが、そういったものを取ったとしても、それでも、やはりこの環境保護と、そしてこういった課題解決の間の、その折り合いをつけるというのが大変難しいと思うんですが、いかがお考えでしょうか。はい、ご質問ありがとうございます。ご指摘の通り、環境保護と経済成長をどう両立させていくかというのは、日本だけでなく世界の大きな課題だと思います。その中では当然その両者がトレードオフになってですね、環境保護あるいは、環境問題をより良いものにするために経済成長を少し犠牲にしていかなければいけない局面も当然出てくると思います。ただし政策の方向性としてはそこが両者が必ずしも純粋なトレードオフではなくて少しでも環境問題にプラスになり、かつ経済成長にもつながっていくと、そういう方向性を、模索をするということが大事だし、政策の、議論になっていると考えています。そのうちの一つが、やはり、環境に優しい、グリーンを進められやすい技術開発というものでして、例えば、太陽光の蓄電につながるような蓄電池の開発であるとか、その他さまざまな環境保護につながるような技術革新をしていくことで、企業の成長にもつながるし、環境の保護にも役に立つというものを作っていくと。でそこにはいろんな可能性があるし、全部そのウィンウィンの関係を作れるとは限らないんですけれども、少しでもそういう方向性が実現するような政策を考えていくということが、求められているんじゃないかというふうに思います。Thank you very much. In fact, how to achieve the environmental conservation, environmental protection, and economic growth as compatible goals, that is a common challenge not only for Japan but for the rest of the world. And in fact, in some cases, there is a trade-off between the two, and therefore, for a protection of the environment, there may be a situation when the economic growth has to be suppressed to some extent. And yet, I would say that the policy directions of those two goals are not always 100% opposite or not always the 100% trade-off relationship. In fact, there may be a way, or there must be a way that we can do something good for the environment and at the same time to achieve some level of economic growth. And that is why we need to be engaged in the policy discussion to explore such measures. For instance, one example could be the green technologies that are considered to be good for the environment, such as the batteries for power to be stored that is generated by the photovoltaic. And thus, such a environment, the related technologies and the growth, or encouraging growth, those two could be compatible to some extent. Of course, those two may not be always in a win-win situation yet. We need to explore the policy measures that would lead to the compatibility between two goals. はい、ありがとうございます。それでは、フォーリンプレゼンターの児玉理事長お願いします。Thank you very much. Then I'd like to turn to President Kodama of Foreign Press Center. 柳川先生、本当に今日はブリーフィングありがとうございました。私自身、実は、この職に就く前、OECD
あるいはヨーロッパの EU で、やはり同じような問題についての議論に参画してきたことがあるものですから、今日の先生のお話に関連して、2つほど質問をさせていただきます。1つは、先生が結論のプロポーザルの中の第1点でご指摘になった、その所得の分配構造を持続可能なものに変える、あるいは賃金上昇を持続可能なものにするためには、その一時的なその所得再分配政策というものが十分ではないと、難しいというご指摘は全くその通りだと思うんですが、ここが質問なんですけれども、よく聞くそのメディア等を通じて行われる議論の中でですね、しかし、ヨーロッパ EU だとかアメリカとの比較の中で、その労働分配率ということを見ると、どうしても日本はこの何十年の間、デフレが続く中で、その労働分配率はやはり労働側にとって低いんではないかと。で、それは別の方は、その企業にとってどうしても将来が不安であるとか、あるいはその雇用を守るためにということで、その内部留保率が非常に高いというような指摘が行われているんですけれども、ですからそうだとすると、もしそういう意見の人は、だからもちろんテンポラリーなその措置は不十分だということは分かるんですけれども、やはり日本はその出発点において今、その辺にやはりちゃんと手をつけなきゃいけないんじゃないかなという意見があることについて、先生はどういうふうにお考えかというのが第1点です。2点目もよろしいでしょうか。2点目はですね、先生は冒頭にマクロ政策、その金融財政政策の限界というか制約があるということに触れられました。で、その点に関係してですね、今日のテーマであるその成長と分配の私はその具体的な道筋についてやっぱりイメージがなかなかまだ湧かないんですね。で、その骨太の2022の6月の閣議決定の文章を全部読みましたし、今日先生のお話で相当すっきりしました。なんですけれども、その上での質問はですね、つまり今、デフレ的な状況が少しその円安とか、海外からのエネルギーの価格の高騰でインフレ状況が生まれつつあると。で、よくマクロ経済学者の人の一部では、そして、日銀は、現状の QQE というか、緩和策を維持するということを前提とすればですね、ここからなんですけれども、人々のインフレ期待というものが少し変わってくると。で、インフレを許容するようになると。で、それがあって、次のステップとして、企業が、価格転嫁をより今までよりは容易になると、消費者は受け入れてくれるだろうということで、価格転嫁が容易になると。そうすると、企業の収益が上がると。企業の収益が上がれば、賃上げも可能になって、それは消費者にとってみれば、その家計にとってみれば所得がアップして、先ほど先生が言われたマクロ的な消費のコンサンプションの増大が成長につながるということでの、そのバーチャスサイクル、その好循環が生まれるということはあるのかないのか、そこは先生はもう少し慎重なのかどうか、つまり最後まで先生はやはり重要なことは、まず人の能力に投資をすると、労働者一人一人のその能力アップというのがあって、生産性の向上がやっぱり中心なんだ、それはそうだと思うんですけれども、今申し上げましたような一つのその循環ということは、今の日本でこれから起こることが、すぐに個人のスキルアップがないにしてもですね、こういう循環というのは期待できないのかどうかっていうのが、2つの、すいません、ちょっとなくなりましたけども、この点について先生のお考えをお伺いできればと思います。Thank you very much, Dr. Yanagawa. I used to be engaged in discussion on those topics when I used to work in the previous position related to OECD and EU. And now, based upon that experience, I have two questions. First question, in your proposal page, which was more like a conclusion, you mentioned that in the context of the distribution of income and to make the wage increase the sustainable, the temporary measures for raising the wage would not work. And I completely agree. And yet, according to the discussion and by the media,
in the context of comparing Japan with the US and EU, they often state that the distribution of labor is rather low in Japan, and under the deflationary environment, the contribution that the return to the labor is rather small. That is because out of consideration on the part of the companies that they are fearful of the future, and they also think they have to safeguard the employment, and therefore they just pile up the internal reserve. And therefore, such is the situation. And when I do understand the relevance of the temporary measures, that is not that quite effective, but in hearing such a position stressed by the media, what is your take on that? That's the first question. And the second question is related to the limits to a macroeconomic or macro policies, including monetary and fiscal policies. And rather, you mentioned about the growth and distribution, but I used to have a difficulty in trying to visualize what is specifically meant. And in fact, I read the policy document on basic policies that was decided at the cabinet meeting in June 2022. But after hearing your lecture today, the much has become clearer, and thank you for that. And when the prices are increasing due to the weak yen, or prices are increasing and the yen is getting weaker, resulting in the sign of emergence of inflation. But according to the economists, based upon the assumption that the current QQE would be maintained, then there may be a change in the inflational expectation, and the inflation may be accepted by the public, so that that means that would facilitate for the companies to transfer the cost increase onto the price. So by so doing, the revenue of the companies would increase, so that the companies can raise the wage, and that would in turn increase the consumption and lead to the growth rate. That's resulting in what you mentioned as a virtuous cycle. Do you agree with such a concept, or do you think we should be more prudent and cautious? Rather, it appears to me that you emphasize more about the importance of upgrading the skills and abilities of the individual workers and improve the productivity. Yes, they are also important, but when you consider such a virtuous cycle to be created, the upgrading or reskilling the workers, such measures may not work immediately, and in such a case, do you think what is suggested by the economists and others may be something that we can expect for as the different way of realizing a virtuous cycle? 重要なご質問2つありがとうございます。まず1点目なんですけれども、その労働分配率が低い状態が、問題でないと言っているつもりは全くなくて、その労働分配率が低い状況を改善していく必要があることは、その通りだと思います。で、問題はそれをどうやってやるかということなんだと思います。で、結局のところ、それは市場経済の、民間企業の活動の結果決まっているものだとすれば、それを無理やり政府が、強引にですね、その民間の行動を変えさせてみても、やはり持続性はないだろう。もしかすると、具体的に政府がお金を配るということができるかもしれませんけれども、今の日本の政策の状況の中で、本当に大幅増税をお金持ちからだけしてですね、大幅な補助金を所得が低い人に出せるかというと、そこはなかなか難しい状況です。仮にそれができたとしても、やはり市場経済の結果である労働分配率の低さを
今のような再分配でどこまで補えるかというのは、中長期的な持続性から見ても疑問です。ですから、その課題を、再分配政策で対応するのは意味がないという意味ではなくて、再分配政策が必要だと思いますし、やれる範囲でのことはやる必要があると思っていますが、それだけでは持続性のある労働分配率の向上には不十分ではないかということを申し上げたつもりです。それに加えて、今のような、生産性を上げていく努力をしないと、実は、賃金はその結果でありますので、生産性を上げていく努力をしないと持続性がないということを申し上げたつもりです。これ切った方がいいですかね。はい、はい、お願いします。Thank you for raising those two important questions. First is about the low level of labor distribution. I'm not saying that there is no the problem about that. Rather, it does require the improvement, but the question is how to go about it. And in my observation, I believe that is up to the market economy, and if it is determined by the private sector activities, then even when the government may force the private sector to change the distribution to labor, it would not be sustainable. And then what can we do? The means maybe the distributing the subsidy to those people who have not, by imposing the high level of the tax onto the affluent or the people that are wealthier, and then offer subsidy to a low-income people. Such policy would not work in the medium to long-term basis. In fact, what I'm saying is that the redistribution need and the meaning for redistribution, I'm not denying the meaning or significance of redistribution, but rather what I'm saying is that redistribution means alone cannot solve the current situation and make it a sustainable improvement. Rather, that we have to strive for the improvement of productivity. Otherwise, wage increase will not go along with that in a sustainable fashion. 2番目のご質問に対するお答えですけれども、その財政金融政策が意味がないということを申し上げたつもりはありません。特に今、この円安が進んでいる状況においてですね、今、金融政策どうあるべきかっていうのは、おそらくメディアの方はかなりご関心がおありだったんだと思いますので、今日はあまりそういうところを直接的に言及しなかったのは、申し訳なかったとは思いますが、財政政策、金融政策ともに今の日本経済を支える上で重要ですから、今の量的緩和をストップさせれば、もちろん日本経済大変なことになりますし、財政支出を止めてしまえば、もちろん日本経済大きなダメージを受けますので、そういういわゆるケインズ型の財政政策、金融政策をマクロ政策をやっていくことは重要だと思います。ただ、結局それだけをやっていても日本経済の持続的な成長には十分にはつながらなかったというのが今までの経験であって、アベノミクスの話でいけば第1の矢、第2の矢、第3の矢と言われていて、第1の金融政策、財政政策、第1の第2の矢は行われたんだけれども、第3の矢の成長戦略が不十分だと、こういうことを言われるわけですけれども、やはり今日申し上げたような政策と組み合わせていかないと、せっかく行われている財政政策や金融政策も不十分な効果で終わってしまうということが主に申し上げたかったことです。それで、いわゆるその金融政策側からの先ほどおっしゃっていたようなインフレ率が上がって、期待インフレ率が上がって、その結果として企業が値上げをして賃金を上げていって良循環を生み出してくる。この良循環のメカニズムを私は決して否定するものではないです。この良循環のメカニズムがうまく回っていけばいいというふうに考えています。ただし、それだけでは、先ほどと同じことですけれども、それだけでは不十分ではないかというのが現状認識です。現状、
輸入物価の上昇、エネルギー価格の上昇などによって物価が上がり始めています。その点では日銀が目指しているような政策が、実現できているんじゃないかと考える人もいます。ただし、やはりそのコストプッシュ型ですね、輸入物価、その部品だとか原材料が輸入品価格の上昇によって上がっていって、その結果、価格を上げなきゃいけなくなったとすれば、その価格の上昇は直ちには賃金、企業の収益の増大にはつながっていません。したがって、値上げをしたから、じゃあ賃金を上げる余力がどこの企業にも出てきたのかっていうほど、やはり企業収益に改善をしていないというのが現状ですので、やはりもともと中央銀行がその大幅緩和をしたときに考えていたシナリオ通りには今は動いていないということが言えるかと思います。だからといって、そういうルートを期待していないということではなくて、そのルートもしっかり期待をしつつ、かつ今申し上げたような財政金融政策をしっかりやりつつ、その上で今申し上げたような人への投資をして生産性を上げていくというこちら側のサプライサイドの能力アップ、供給力アップをしっかり図っていくことが日本経済の浮上にとって重要ではないかという点を申し上げたつもりです。補足のご説明をすることになってありがとうございました。Well, and now turning to the second question, I'm not saying that the monetary and fiscal policies were less meaningful, especially under the current weak yen, how the monetary policy should be developed. That may be the topic that the people from media might have been interested in today, and I'm sorry that I could not touch on that in details today. And in fact, I would say that the monetary policy is important to support the Japanese economy. And in fact, if the QQE or the quantitative easing is halted immediately, and if the fiscal spending is stopped, then both would produce serious damage to the Japanese economy. So the such macro policies, of course, have to be continue to be implemented. But what I'm saying today is that they alone cannot lead to sustainable growth. For instance, at the time of Abenomics, there were 3 arrows, and the first and the second arrows were introduced, but it is often criticized that the third arrow, that's about the growth strategy, was insufficient. And therefore, they will have to consider the other policy measures as well. Otherwise, the fiscal policy and the monetary policy alone would only produce inadequate or insufficient results. And with the monetary policy that is maintained, that leads to the inflation, and that leads to the increase in price, and then whether that would lead to increase in wage, such a virtuous cycle and the mechanism is not what I'm denying its importance or significance. In fact, I hope that such mechanism would work, but still I maintain that it is insufficient. In fact, the price is increasing due to the increase in imported the products and energy price increase. And some suggest that that's what the BOJ policy was aimed for. But I would say this is a kind of the cost push type of inflation, that is increase in the imported the raw material and the energy or the resource price increase, so that the companies are forced to raise a price. So under such circumstances, they cannot afford to raise the wages, even when their revenue might increase as a result of the price increase. That is because they don't have sufficient increase in revenue, even when they raise the price. And therefore, the situation has not developed as the QQE scenario that BOJ has developed and hoped for. And in fact, that could be one of the possibilities or possible routes that such is realized.
But in addition to the fiscal and monetary policies, I'd like to emphasize once again the importance of investment into a human capital and the productivity improvement, because that's an improvement on the supply side, and that is important for the Japanese economy. Thank you very much for the question, because I was given the opportunity to give additional explanation to my presentation, the original talk. 先生、ありがとうございました。どうも。ありがとうございました。もうお約束の時間を過ぎておりますので、他に質問がないようでしたら、これで本日のブリーフィングを終了とさせていただきます。Well, thank you very much, Dr. Yanagawa. We have already passed the allocated time for today's briefing, and if there are no further questions, we'd like to conclude today's briefing. 柳川先生には大変お忙しい中、貴重な時間をいただきまして、どうもありがとうございました。大変一つ一つの質問にも丁寧にお答えいただきまして、改めて感謝申し上げます。Thank you very much once again, Dr. Yanagawa, for taking a precious time out of your busy schedule and gave such a presentation, as well as giving the very detailed answers to the questions raised by the audience. はい、それでは本日のブリーフィングこれで終了とさせていただきます。柳川先生、どうもありがとうございました。参加された皆様もどうもありがとうございました。With this, I'd like to bring an end to today's briefing. Once again, I'd like to express my appreciation to Dr. Yanagawa, as well as the audience that attended today's briefing. Thank you. どうもありがとうございました。Thank you very much. どうも柳川先生、本当にありがとうございました。ありがとうございました。大変勉強になりましたし、はい、皆さんも参考になったと思います。本当にありがとうございました。ありがとうございました。良い機会をありがとうございました。ありがとうございました。素晴らしいトランスレーションもありがとうございました。いろんなこと喋ったので、いやいや、かと思いますけど。とんでもありません。恐れ入ります。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあこれで失礼します。はい、ありがとうございます。お疲れでした。非常に良かったですね。ありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様です。すいません、こちらでは終了させていただきます。失礼いたします。